Кӑҫал республикӑра 200 ытла шыв башнине юсама укҫа уйӑрнӑ. Муркаш районӗнчи Пӑсӑрманпа Вӑрманкасси ялӗнче пурӑнакансем вара шыв ыйтӑвне кам та пулин татса парасса кӗтсе тӑман. Йӑлтах хӑйсен аллине илнӗ. Халӑх пуҫарулӑхӗн программине хутшӑннӑ. Пӑсӑрманпа Вӑрманкасси ялӗсене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтересси юлашки вӑхӑтра йывӑрланнӑ. Икӗ яла шыв паракан башня кивелсе пӑрахӑҫа тухнӑ. Ял хуҫалӑх район тӑрӑшнипе 86-мӗш ҫулта башня туса пачӗ те пире. Ҫак башньӑпа пӗр 30 ҫул почти усӑ куратпӑр. Ку таранччен питӗ лайӑх шывпа усӑ курса ҫине-ҫине темиҫе хутчен насос та улӑштартӑмӑр ял халӑх укҫа пуҫтарнипе. Проектпа килӗшӳллӗн башньӑна юсама 715 000 тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Халӑх пуҫарулӑхӗн программипе 10 процентне ҫынсен хӑйсен хывмалла. Икӗ ял халӑхӗ 70 000 ытла пуҫтарнӑ. Ҫак ялта водобашня юсасси пирӗн питӗ кӑсӑклӑ тӑрнӑ. Ҫавӑнпа та халӑхпа собрани ирттерсе ҫак водонапорный башньӑна юсама эпир тӗллев лартнӑ. Халӑхран 10% таран укҫа пуҫтарма халӑх килӗшнӗ, ҫавӑнпа та ҫак водонапорный башньӑна ремонт тума эпир пуҫланӑ. 1 августчен ҫак ӗҫсене пирӗн туса пӗтерес пулать. Халӗ никӗс хывнӑ хыҫҫӑн ӗҫ малалла кайӗ. Ял ҫыннисем башня юсасси часах вӗҫленессе кӗтеҫҫӗ. Ун чухне кашни киле таса та пахалӑхлӑ шыв юхса кӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Федорова, Богдана Дойникова, Бахтияр Вилеев.